si Abraham. Nggak mungkin 75 tahun. Berangkat pos ni roha sian adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Tuhan berikan pengharapan kita. Baenonta, apa yang kita lakukan, kalaupun kita belum masuk ke tempat rumah itu. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata naeng marsaringar tongatonganta, i ma na tarsurat di 1 Musa 12 ayat 1 sahat tu ayat 5, didok songon on. Dung i ninna Jahowa ma mandok si Abram: Bungkas ma ho sian tano hagodanganmu dohot sian hatubuanmu dohot sian bagas ni amam tu tano sipatuduhonku tu ho. Hubaen pe ho gabe bangso na bolon, jala pasupasuonku ma ho, jala pabalgaonku goarmu, asa gabe pasupasu ho. Jala pasupasuonku angka na mamasumasu ho, jala torongku angka na mamburai ho, jala dapotan pasupasu marhitehite ho saluhut bangso ni tano on. Jadi bungkas ma si Abram songon na nidok ni Jahowa tu ibana. Bungkas ma dohot si Lot udur dohot ibana. Marumur 75 taon si Abram di na bungkas i ibana sian Haran. Angka na tinor nasida di Haran. Jadi bungkas ma nasida laho tu tano Kanaan. Jadi dung tolhas nasida ro di tano Kanaan. I ma sahatna. Comfort zone, zona nyaman. Di ganup hita adong do zona nyamanta be. Kita punya kenyamanan masing-masing. Jala maol do hita haruar manang bungkas sian zona nyaman. Jala zona nyaman i tatularhon do, taregenerasi do tu angka ianakhonta. Sian pigapiga suku na adong di Indonesia, adong do tolu suku yang disebut dengan suku perantau. I ma Jawa, Batak, dohot Minang. Molo Jawa dipaksa do marantau. Molo taingot di tingki zaman di Orde Baru, i ma adong transmigrasi. Diparuar do halak Jawa sian on, ala nga godang, gabe tu luar Jawa, transmigrasi. Gabe godang ma di Sumatera, di manang di dia. Alai molo halak Batak daong dohot halak Minang, ate. Molo halak Batak ala ni hasusaan do ibana berimigrasi tu luat na asing. I do godang halak Batak na mangaranto ala ni hasusaan. Ndang ala ni morana ibana mangaranto, ndang ala ni tabona ala na di huta manang di luat na asing ibana mangaranto. I ma tipe halak Batak, halak na pangaranto. Sian na gelleng, sian na jenek, lam dao, lam dao, ate. Songon hami ma Silitonga. Huta nami hian Balige do hami. Dung i ba hupasahat hami ma pausean nami, warisan nami tu anggi nami. Laho hami mangaranto tu arah Sipahutar. Mangaranto muse. Sahat tuson, nga godang halak Batak Silitonga di Jakarta on, ate. Songon i sude angka marga-marga na asing. Ba sahat tu luar negeri nga mangaranto. Itu tipe orang Batak. Nang songon i di halak Minang pe angka pangaranto do. Molo tabereng ison, si Abraham disuru ibana bungkas sian hutana di umur 75 tahun. Sebenarnya ngapain? Ngapain dia pergi? Tu aha ibana laho? Hamoraon adong. Ate. Tempat aman. Holan sada do na so dapot ni ibana. I ma hagabeon. Di halak Batak kan ingkon tolu do, ate, i. Di halak Batak, hagabeon, hamoraon, hasangapon. Di si Abraham nga dapot hamoraon, nga dapot hasangapon, ndang dapot hagabeon. Tidak sempurna. Kesempurnaan di orang Batak itu yang tiga tadi. Dipahata, tu ahu godang artam, ia so adong anakmu. Ompungku pe na jolo songon i do. Tubu ma boru, namborungku. Oh. Las rohana, dibaen ma goarna ala Bolanda hian, dibaen ma Ratu Juliana. Tubu na paduahon, lagi dibuat tari tu gareja. Boru tong. Buat tu gareja, dohot dope ompung doli on tu gareja. Tubu patoluhon, songon dia? Boru. Laho dope tu gareja. Tubu paopathon, songon dia? Boru. Tadidi ma ho ma laho na tu ompung boru kan. Tubu palimahon, songon i, songon dia? Boru. Tubu paonomhon, boru, ndang laho be diboan tardidi. Ro ma dongan-donganna sakarejo. Silitonga, marua ho. Adong hepengmu, mamora ho, hape so adong anakmu, ninna. Marjuji ma. Dung marjuji, tardapot ma KPK ni Belanda tingki, ona masuk ma. Marsak. Dung i monding ma ompung boru na parjolo. Tubu ma, dibuat ma anggina, tubu ma. Mungkin di bagasan tangiang do ta, tubu ma bapa. Emang kadongan, itu orang Batak, tipe orang Batak, malu. Abraham mungkin dia keluar dari tanah Haran, di hagodanganna i, dia mau keluar. Tuhan mau menjanjikan kepada Abraham, keluar kau dari comfort zone, keluar dari zona nyamanmu. Kau tidak di situ, kau harus berangkat ke tempat lain. Bungkas ho. Perintah harus dijalankan. Aha ma na mambaen perintah ni Debata tu si Abram gabe sipeoponna? On ma di ayat 2 i. Umbaen pe ho gabe bangso na bolon, jala pasupasuonku ma ho, jala pabalgaonku goarmu asa gabe pasupasu. Ya kan? Aku akan menjadikan engkau bangsa yang besar dan memberkati engkau serta membuat namamu masyhur dan engkau akan menjadi berkat. Pertanyaannya, so adong gellengna. Boha do Tuhan, balga pinomparhu, hape so adong dope gellenghu. 75 taon imana, 10 taon do jarakna dohot si Sarai. Berarti 65 taon ma si Sarai. Nggak mungkin Tuhan, bagaimana saya punya bangsa yang besar? Sanak aja saya nggak punya. Kan itu. Manusia sering berpikir logika. Manusia sering berpikir dalam pikirannya saja. Dia tidak berpikir masuk dalam pola pikir Allah. Boasa inang, adong songon i, molo konseling hami. Kau nanti kalau udah berkeluarga mau gimana? Di rumah bapak atau kau keluar? Keluar, Amang. Kenapa keluar? Ya, Amang, biar mandiri, biar apa, gitu kan. Alai adong. Ndang huboto hita na dison, ate, balga jabuna, holan sahalak nga, ala nga marlaoan. Ndang olo imana di bagas ni natorasna rumah tangga ya. Kenapa? Saya mau mandiri. Alai hudok tu nasida. Bukan persoalan badanmu, bukan persoalan badanmu kau keluar mandiri. Di rumah orang tuamu pun kau bisa mandiri. Gitu. Dengan catatan, tidak bisa dipengaruhi bapakmu, mertuamu, mamamu, ibu mertuamu, nggak bisa mempengaruhi. Kau sebagai manusia keluarga mandiri di rumah itu. Hea hudokkon, hea do ahu. Dung marhot ripe di bagas ni natuatua i, di bagas ni damang. Aman. Hea do ahu dia marripe di bagas ni simatuangku. Aman. Tapi saya mandiri di situ. Nggak bisa perintah, tidak bisa intervensi, orang tua intervensi. Na jotjot marbada gabe kaluar ianakhon sian intervensi ni natoras. Itu. Itu comfort zone ni natoras. Diintervensi, tingki gelleng diintervensi, dung naposo diintervensi, dung mangoli marhasohotan ingin lagi diintervensi. Jangan. Itu comfort zone karakter, zona nyaman karakter. Songon pandok ni surusuruan itu si Maria. Yang nggak mungkin jadi mungkin. Akan jadi bangsa yang besar. Akan memberkati, akan masyhur. Nga masyhur ibana. Amang inang, jotjot, apakah comfort zone itu persoalan tempat ansih? Tidak. Yang sering kita comfort zone itu di perilaku, di pikiran, ate. Nangkin hubereng, tolu ma hamu markoor, tangkas hubereng. Molo adong koor, marende, senyum. Ate, anggo tegang. Hubereng angka ama i. Lo, no, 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 no. Kan. Ro muse SPH. Ndang huboto na adong persoalan di jabu manang ndang. Tegang. I do kan paling adong sada dua songon aha. Ro muse ama Syalom, goarna Syalom. Alai tong songon i songgak-songgak, tegang. Gitu kan. Kenapa tidak senyum? Kenapa tidak rileks? Kenapa tidak apa? Songon aha hamu amang na mamereng, kan ruas i mambege do, so na mamereng do. Ate. Molo baen hamu las ni roha, senyum tu hamu tu pandita i, ndang las ni roha. Ini senyum hamu tu Debata. Mimbar ini Allah ada hadir sini. Kenapa kita tidak senyum dengan Allah, bukan suara saja? Kita membuat wajah ceria kepada Allah. Ate. Songon i do pardompahan nami, amang. Boha ma sian andor-andor. Marsuisui, songon i do. Enggak. Itu karakter yang itu harus kita keluarkan. Molo marende na jolo ate, anggo i angka poda ni guru musik do na jolo. Ingkon buka. Itu te. Pamangan i. Buka pamanganmi. Pamangan i. Oh, tidak. Tidak seperti itu lagi bernyanyi. Ate, ruak-ruak babai. Nah, tapi bagaimana seperti songon, ado, ikan mas. Ate, pamangan ikan mas i. Itu bernyanyi. Kita bisa berubah nggak? Mau berubah nggak? Kalau kita mau berubah, bagus. Itu karakter. Ada lagi beberapa karakter. Molo di halak Batak, ate, seta mauliateon sian Siadu, alamat na son, wijk na son. Alai maniru-niru ma. Ama itiru-tiru na. Nijalo do, dibaen ma di warta. Nijalo do hamauliateon sian NN, Jalan Mandor Hasan, nomor 10, pudi ni gareja. Bah, berarti Silitonga, molo ndang Silitonga, si Nainggolan di kan? Enggak seperti itu. Kalau dia kita mau berubah, berubah total. Gitu loh. Jangan comfort zone ingin dipuji-puji. Jangan comfort zone dia merasa disanjung-sanjung. Tidak. Gitu. Angka na matua, hamu angka na matua, jangan merasa bahwa ini adalah milikmu gerejamu. Ini adalah milik gereja untuk generasi yang akan datang. Ini milik gereja untuk generasi pahompu. Au mampu, au kenapa? Enggak, enggak bisa seperti itu lagi. Orang tua tidak bisa ditegur, tidak. Itu comfort zone. Orang tua tidak bisa dimarahi, tidak. Selama dia salah, dia patut ditegur. Selama dia melakukan yang benar, dia patut dihormati. Siapa pun itu orangnya. Gitu. Ya, dulu na jolo. Ala baru-baru pandita. Ro ma sintua, naeng pensiun. Ho pandita, nah, itu kan, atau apa mandok ho pandita i. Ho pandita, ndang sadia dope, buha bajungku dope ho. Dia tidak tahu menempatkan. Di dalam gereja tidak ada persoalan umur. Di dalam gereja adalah tahbisan. Itu. Di mana itu? Karena di orang Batak, usia yang menentukan. Tidak. Molo ompung do, ate. Molo di halak Batak adong do nomor. Ini molo timbo nomorna manjou aha. Au nomor 16. Nomor 17 manjou bapa uda bat aha. Nomor 18 manjou aha. Kan itu. Tapi ada na matua manjou uda tu au, bayangkon. Nga marnini marnono imana manjou uda tu au, au so adong dope pahompungku. Wajar, wajar. Itu harus, harus. Bukan melihat usia, menghormati. Di dalam ini juga, untuk mengembangkan gereja HKBP Taman Mini, ini juga harus jadi comfort zone, keluar dari zona aman. Apa zona amannya? Menjadi berkat. Ate, gabe pasu-pasu, pasuonku do mamasu-masu ho, jala torungku angka na mamburai ho, jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho saluhut bangso ni tano on. Jadi pasu-pasu. Saluran berkat. Anggo tu donganmu do mangalehon hepeng inang, kau belum ada apa-apanya. Anggo tu musum do marsogo ni roha ho, amang, itu biasa. Itu biasa. Didok si Paulus do di Roma 12 ayat 21. Jangan balas kejahatan dengan kejahatan, tapi balaslah kejahatan dengan kebaikan. Unang na jat alo ni na jat, alai baen ma. Alai anggo dilehon ho do, ate, tu edam inang, na sinogo ni rohami, na mambaen rasak ni rohami, na mambaen jut ni rohami, cincin 10 gram, anggo i jempol ma i. Anggo tu donganmu, tu edam na burju i, tu ibotom na burju i, dilehon ho, tu maenmi na burju i, dilehon ho, nggak ada. Tapi kalau kita bisa memberikan yang terbaik untuk orang yang membenci kita, untuk orang yang mangkosop kita, Tuhan lihat itu. Jangan. Kalau kita mengatakan, "Oh, saya apa?" Bungkas ma ho tu pangalaho sian i. Keluar kita dari karakter itu. Karakter Kristus. Karakter yang selalu memberikan yang terbaik. I do didokkon si John F. Kennedy, Jangan tanya apa yang negara berikan kepadamu, tapi tanyalah apa yang negara berikan kepadamu. Unang sungkun inang aha ma nilehon tamanmi ini, HKBP tamanmi ini on tu au. Ate. Alai sungkun ma aha naung nilehon ho tu HKBP tamanmi ini on. Unang sungkun aha ma na nilehon Debata tu ho. Alai sungkun ma aha ma naung nilehon ho tu Debata marhite-hite pambahenanmu tu aha. Parsaoran. Parsaoran di hita. Di usia kita mungkin kita harus keluar dari zona nyaman itu. Dan Tuhan mau ngajak itu. Ai boha do ro si Abraham? Nggak mungkin 75 tahun. Berangkat pos ni roha sian haporseaon. Ate Heber 11, Heber 11 ayat 1, abang inang. Alai anggo haporseaon i, i ma pos ni roha do i di angka sihirimon jala pamotoan na tontu taringot tu na so niida. Iman Ya. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Tuhan berikan pengharapan kita. Dilehon Debata do sihirimon. Porsea do disi, nangkin di Johannes 14 ayat 2. Ia laho ahu tu bagas ni, torop do inganan di bagas ni Damang. Aut so i dohononku ma tu hamu, na laho do ahu mangarade inganan di hamu. Porsea do hamu tusi, diparade Debata ingananta? Porsea do? Manang so porsea do? Laho do hita tusi manang ndang? Alai unang sonari ate. Lo jo amang Berlin dohot sintua Gultom ma jo laho tusi. Alai molo ndang pe, ndang laho do tusi, aha ma tugasta disi? Aha ma sihirimon hita disi? Aha ma baenonta? Apa yang kita lakukan, kalaupun kita belum masuk ke tempat rumah itu, belum masuk ke sihirimon itu, dalam sebuah proses yang panjang. Gabe pasu-pasu ma hamu di tonga-tonga ni portibi on. Amin. Atang meta. I ma tutu ale Tuhan, disuru Ho bungkas si Abraham sian hutana, laho tu huta na so tinandana. Alani ale Tuhan, songon i hami, sai naung bungkas hami sian hutanami be, bungkas hami tu tano, pasu-pasu hami, jala gabe pasu-pasu hami tu muliangnami. Pasahat hami ale Tuhan angka ruas ni huriam na di bagasan las ni roha. Sai tambai ma las ni roha nasida, tarlumobi ma di anakkonmu di na naeng mambuka parsaripeon, Josep Indra Asmara Manurung dohot Yolinar boru Lumban Raja. Songon i nang si Yevita Lahagu dohot Neta Niahu boru Tamba. Nang songon i Parsaulian Silaban dohot si Wines Aprila boru Sidebang. Pasu-pasu nasida ale Tuhan, ihot nasida di na mamungka parsaripeon nasida, Ho ma jongjong di tonga-tonga ni keluarga. Huboan hami nang ruas ni huriam na di bagasan abot ni roha ale Tuhan, i ma keluarga ni naposom Sintua Lando Osman Manihar Gultom. Apuli ma keluarga i ale Tuhan, tarlumobi ma di inanami inang boru Simanungkalit. Papos roha nasida, gomgomi pamatang dohot tondi nasida. Di na marsirang pe hami, alai bagabagam do na gabe tioponnami, na mardomu di na masipaidaan do hami di na inganan na pinaradem. Nang songon i angka ulaon-ulaon ni huria, pasupasu angka ulaon na adong di huriam on di HKBP Taman Mini, baen sangap pujian goarmu na badia i. Tu angka ruas ni huriam na marsahit, sai pasupasu ubat na pinanganna, baen hahipason ni pamatang dohot tondina. Urasi hami sian pangalaosionnami na hurang tama, maradophon dongannami jolma na maradophon Ho, asa taruli jala tama hami manjalo pasupasum. Mangasahon goar ni Tuhan Jesus Kristus, hupasahat hami tangiangnami on. Amen.